Wel, bore da pawb, a dyma ni unwaith eto yr Oedfa Cymraeg, a diolch i chi gyd am eich help. Felly, carreg, angor, y gwir, y golau, gwaredwr y byd. Dwi ddim yn gwybod amdanoch chi, ond weithio dwi'n anghofio pa mor fawr ydy Duw. Dywedodd Mark Twain bod 2 ddydd yn bwysig yn ein bywydau ni. 1, y diwrnod a gawsach chi ein geni, ac yn ail, y diwrnod rydyn ni'n sylweddoli pam. Dydy Duw ddim yn creu unrhyw beth heb bwrpas. Mae reswm a phwrpas i bopeth sy'n ar y ddaear ac yn y nefoedd. Pob ser, pob anifail, pob planhigion a phob peth. Rydyn ni'n bwysig iawn i Dduw. Roedd reswm iddo fe ein creu ni. Pam mae Duw wedi ein creu ni? Dychmygwch bod rhywun wedi dyfeisio rhywbeth newydd, ac mae neu hi wedi dangos y peth i chi. Pwy fydd yn gwybod beth ydy neu beth fydd ei ddefnydd? Y dyfeisiwr neu y creu wrth gwrs, neu darllen y lawrllyfr. Mae Duw yn gwybod pam ac am beth mae wedi ein creu ni, dim ond fe, pob un ohono ni. Felly, mae'n bwysig iawn i ni siarad â fe, cyfathrebu gyda fe, a darllen y lawrllyfr sef y Beibl. Dim ond ein creuwr sy'n gallu dweud pam rydyn ni yma ar y ddaear. Cawson ni ein creu gan Duw ac iddo fe yma ar y ddaear ac wedyn am ddragwyddoldeb. Yn Efesiad 1, adnoddau 11 i 12, mae'n dweud, mae ganddo le ar ein cyfer ni am fod gynnon ni berthynas â'r Mesaia. Dewisodd ni ar y dechrau cyntaf a threfnu'r cwbl ymlaen llaw. Mae'n rhaid i bopeth ddigwydd yn union fel mae wedi cynllunio. Mae am i ni'r Iwerddon, y rai cyntaf i roi'n gobaith yn Mesaia, a'i foli am ei fod mor wych. Ac hefyd, yn Colosiad 1, adnodd 16-17, mae'n dweud, cafodd popeth ei creu ganddo fe, popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear, popeth sydd i'w weld a phopeth sy'n anweledig, y grymoedd a'r pwerau sy'n llywodraethu a reoli, cafodd popeth ei greu ganddo fe, yw anrydeddu roedd yn bodoli o flaen popeth arall, a fe sy'n dal y cwbl gyda'i gilydd. Mae bywyd yn gallu bod yn hectic. Rydyn ni wedi cael blwyddyn o fywyd gwahanol achos Covid. Ddim yn gallu gweld teulu neu ffrindiau, ddim yn dod i'r capel, diolch i Dduw am Zoom. Dim siopa, dim gwyliau, dim mynd i'r theatr ac yn y blaen. Nawr, mae bywyd yn dechrau codi cyflymder unwaith eto. A dwi ddim yn gwybod amdanoch chi, ond dwi'n ffeindio fe'n anodd i gadw lan weithiau. I fod yn onest, dros y mis diwethaf, dwi wedi teimlo fy mod i'n colli pwy ydw i, ac dwi wedi mynd rhag y ffordd o Duw wedi eisiau i fi fynd. Rhag gerdded yn ystod yr wythnos, roedd cwestiwn gyda fi. Beth mae Duw yn feddwl amdano ni i gyd? A pwysica dwi'n credu ydy bod Duw yn ein caru ni. Ac yn Ioan 3, adnodd 16, mae'n dweud, ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi ei unig fam, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Ac yn Jeremia 31, adnodd 3, roedd yr arglwydd wedi ymddangos iddo mewn gwlad bell a dweud, mae fy nghariad i ata ti yn gariad sy'n para am byth. A dyna pam dwi wedi aros yn ffyddlon i ti. Cyn i fi fynd ymlaen, dwi'n mynd i ofyn i Jeff i darllen beth mae wedi ffeindio allan am
angor? Diolch, Jeff. Bore da pawb. Fel rhan o'r gwasanaeth, hoffwn i dweud rhywbeth am yr angor ar ei symbol yng Nghristnogaeth. Mae'r angor fel na. Mae'r groes angor neu groes marina yn groes ar ffurf angor. Un o'r symboliaeth cynharaf yng Nghristnogaeth, ac mae'n cynrychioli gobaith, disgogrwydd, steadfastness, hywell, calm a chyffro. Mae'n symbol shape fel arwydd plus, gyda ffliws angor ar y gwaelod. Mae nifer o amwriad, sign, symbols o'r symbol hwn, ond mwyaf cyffredin yw'r shape angor. Cyffeirir referred ar y croes fel croes gobaith, neu dechreuad, fresh start, neu obaith. Yn y Beibl Hebraid 6:19, pa obaith sydd gennym fel angor i'r enaid. Daeth yr angor a diogelwch yn ystod amseroedd ansicr yn yr eglwys gynnar. Defnyddiwyd yr angor hefyd gan yr Iddewon ar ei darnau arian. Roedd y symbolau yn gyfarwydd i Gristnogion cynnar. Roedd y croes rwd neu angor, neu mariners, fforwydd, yn cynrychioli St Clement, fe'i merthyrwyd pan gafodd ei glymu wrth angor ar ei foddi. Mae'r dau llyngyr ffliws i fod cynrychioli Sant Ysbair a Sant Ioan ar fynychodd Calvary, attended at Calvary. Diolch, Jeff, diolch. A nawr, Brenda, wneud i ddarllen ein emyn cyntaf, please, o fy Iesu bendigedig. O fy Iesu, O fy Iesu bendigedig. O fy Iesu bendigedig, unig gwmni fenaid gwan, am hob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesgu'r lan. A throm teflir yma cacw, ar anwadal donau'r byd, cymorth rhoi ddal fy ngafael, yno ti sy'r un o hyd. Rhof yn rhoi dy fan a fynwyf ar sigledig bethau'r byd. Ysgwyd mai y tir o danaf, darnau'n cwympo i lawr o hyd. Ond os caf yn rhoi di sengi yn y dymysl soedd, dyna fan na sigla byth. Pwyso'r bore ar fy nheulu, colli rheini y prynhawn. Pwyso eilwaith ar gyfeillion, hwythau'n colli'n fuan iawn. Pwyso'r hawddfyd, hwnnw'n siglo, profi'n fuan, newid byd. Pwyso ar Iesu, dyma gryfder, sydd yn dal y pwysau i gyd. Nawr, rydyn ni'n mynd i gwrando ar Rhys Meirion yn canu'r emyn, ac wrth gwrs, os rydych chi eisiau ymuno, croeso i chi.
ysbryd llesgu'r lan, a thram teflir am ac acw ar anadael donau'r byd. Cymor ffroedd ddal fy ngafael, yna ti sy'r un o hyd. Rhof fy'n rhoed y fan a fy'n mwyf ar sigledig bethau'r byd. Ysgwydau y tir o danaf, darnau'n cwymp o'i lawr o hyd. Ond os caf yn rhoed i sengi, yn y domestol fawr am chwith, ar dragwydd ol graig yr oesoedd, dyna fan na sigla byth. Pwys o'r bore ar fy nhaelu, colli'r haeni a brynhawn. Pwys oelwaith ar gyfeillion, hwythau'n colli'n fuan iawn. Pwys o'r hawdd fyd honno'n siglo, profi'n fuan newid byd. Pwys ar Iesu, dyma grafder sydd yn dal y pwysau gyd. Pwys o'r hawdd fyd honno'n siglo, profi'n fuan newid byd. Pwys ar Iesu, dyma grafder sydd yn dal y pwysau gyd. Diolch, Brenda. Felly, mae Duw yn ein caru ni. Mae Duw yn meddwl ein bod ni'n werthfawr. Yn Isaia 49, adnod 16, rydyn ni'n darllen. Dwi wedi cerfio dy enw ar gledrau fy nwylo, naw i byth golli golwg ar dy waliau di. Mae Duw yn ein amddiffyn ni, fel mae'r Psalm 121 yn dweud. Fydd ddim yn gadael i dy droed lithro, dydy'r un sy'n gofalu amdanath ddim yn cysgu. Mae Duw yn grymuso empower ni. Yn Philippiaid 4, adnod 13, mae'n dweud, rwy'n gallu wynebu pob sefyllfa am fod y Meseia yn rhoi'r nerth
i mi wneud hynny. Mae Duw wedi ein dewis ni ac yn Ioan 15 mae'n dweud, dim chi ddewisodd fi ddewisodd chi. I chi fynd allan a byw bywydau ffrwythlon, hynny ydy yn llawn o'r ffrwyth sy'n aros, ac i chi gael beth bynnag o fynnwch chi i'r tad amdano gyda fy awdurdod i. Hefyd yn arweiniad 8:16 rydyn ni'n darllen, ydy, mae'r ysbryd yn dangos yn glir i ni ein bod ni'n blant i Dduw. Ac os ydyn ni'n blant iddo, byddwn ninnau hefyd yn derbyn yr holl bethau da mae'n ei roi i'w fab y Meseia. Ond cofiwch wedyn, os ydyn ni'n cael rhannu yn ei ysblander, mae'n rhaid i ni fod yn barod i ddioddef gydag hefyd. Felly, sut ydw i'n gwneud yn siŵr fy mod i'n cadw mewn cysylltiad â Duw mwyn aros yn gryf ac yn fyddlon iddo fe, i wneud lle yn fy mywyd i Iesu. Mae Andrew yn mynd i ddarllen nawr. Diolch, Andrew. Diolch yn fawr iawn i ti, Lynne, a dwi'n dwlu ar lythyron Paul, a dwi wedi dewis penod o llythyr Paul i'r Philippiaid, penod 1, adnodau 3 i 19, ac mae hwn yn dod o dan y testyn diolchgarwch a gweddi. Bob tro dwi'n meddwl amdanoch chi, dwi'n diolch i Dduw am bob un ohonoch chi. Dwi'n gweddïo'n dair drosoch chi ac yn teimlo mor llawen o wneud hynny. Am eich bod chi, o'r dechrau cyntaf, wedi bod yn bartneriaid i mi yn y gwaith o rannu'r newyddion da. Felly, dwi'n hollol sicr y bydd Duw sydd wedi dechrau gwneud pethau mor wych yn eich plith chi yn dal ati nes bydd wedi gorffen ei waith ar y diwrnod y bydd y Meseia Iesu yn dod yn ôl. Dych chi'n sbesial iawn yn fy ngolwg i, felly mae'n naturiol mod i'n teimlo fel hyn amdanoch chi. Dim ots os ydw i yn y carchar neu anrhaid yn rhydd, dych chi bob amser wedi fy helpu i wneud y gwaith mae Duw wedi ei roi i mi, sef y gwaith o amddiffyn a rhannu'r newyddion da am Iesu y Meseia. Dim ond Duw sy'n gwybod gymaint o hiraeth sydd gen i amdanoch chi. Dwi'n eich caru chi fel mae'r Meseia Iesu ei hun yn eich caru chi. Yr hyn dwi'n ei weddio drosoch chi ydy y bydd eich cariad chi'n mynd o nerth i nerth ac y byddwch chi'n tyfu yn eich dealltwriaeth o'r gwirionedd a'ch gallu i benderfynu beth sy'n iawn. Dwi eisiau i chi ddewis y peth gorau i wneud bob amser, a byw yn gwbl onest a di-fai nes i'r Meseia ddod yn ôl. Bydd hynny'n dangos i'ch bod chi wedi'ch achub. Bydd yn dangos canlyniad gwaith Iesu Grist yn eich bywydau, ac wedyn bydd Duw yn cael ei fawrygu a'i foli. Diolch, Andrew. Felly, mae Duw eisiau gwybod amdano ni, a mae'n bywydau ni. Mae'n gwybod beth sydd yn ein calonnau ni, yn ein bywydau ni. Mae'n ymwybodol iawn o'n gofidiau ni, ein ofnau ni. Mae Duw eisiau ni ddweud popeth wrtho fe, ac yw ei bod yno i ni. Dywedodd Billy Graham, prayer is simply talking to God. And the most important thing I can say is that God wants you to talk to him. He loves us and promises to hear us when we pray. Mae Duw yn clywed ein gweddiau ni, p'un ai gweddio yn uchel, neu'n gweddio yn dawel, yn ein colonnau ac yn ein meddyliau. Mae e'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen
y tu mewn i ni, da a drwg. Mae Duw hyd yn oed yn clywed ein gweddiau pan nid ydym yn gallu roi nhw mewn geiriau. Yn Rufeiniaid 1, adnodd 16, rydyn ni'n darllen. Ac mae'r ysbryd yn ein helpu ni hefyd yn ein cyflwr gwan presennol. Wyddwn ni ddim yn iawn beth yw iddio, ond mae'r ysbryd ei hun yn gofyn ar ein rhan ni. Mae yntau'n gryddfan, dydy geiriau ddim yn ddigon, ond mae Duw yn gwybod beth sydd yng nghalon pawb, ac mae'n gwybod beth ydy bwriad yr ysbryd. Mae'r ysbryd yn gofyn i Dduw am y pethau mae Duw yn awyddus i'w roi i'w blant. Yr wythnos hon, dwi wedi trio'n galed i wneud lle i Iesu bob dydd. Sut? Dweud bore da pan ddihuno, a dweud diolch am ddiwrnod newydd di dal yn glân, ac yn gofyn am ei help i gerdded yn agosaf iddo fe. But Lord, I am well aware I can't make it on my own, so take my hand and hold it tight, for I cannot walk alone. Gwrando ar gerddoriaeth, addoli, Cymraeg, Saesneg, traddodiadol, modern, atgoffa i siarad â Duw rhwng gwaith ti ac ati. Gwrando ar rhywun fel David Suchet yn darllen y Beibl pan teithio yn y car, neu gerdded, neu eistedd yn yr ardd. Mae'n bwysig i fi fynd ar dro ar fy mhen fy hunain mwyn cerdded gyda Duw, yn llythrennedd ac yn drosiadol, metaphorically. Mae'n bwysig amser ar fy mhen fy hun gyda Duw. Dweud diolch yn aml am y bethau fel gweld adar bach yn yr ardd, plant yn chwarae yn y parc, gweld pobl dych chi ddim wedi gweld ers tro, cael text neu neges oddi o'r teulu neu ffrindiau. Dwi mor ddiolchgar am bob bendith Duw. Mam yn gwella, fy mhlant a'i teuluoedd yn hapus ac yn iach, gallwn ni fynd ymlaen ac ymlaen. Y pethau mwyaf bwysig i fi ydy cael Duw yn fy mywyd i, a'r holl bethau bod hwnna'n wedi dod a fy mywyd i. Salam, pobl salam, a'r cyfle i ddysgu mwy am Dduw. Rwy'n gwybod mai Iesu ydy'r angor sy'n cadw fi'n gryf, a dwi eisiau fe bob awr, felly dyna pam ofynnais i iddo fe am ei help. Roedd e yno i fi. Mae pawb yn wahanol, ac dwi'n siŵr eich bod chi i gyd yn cadw mewn cysylltiad â Duw a meddwl am Duw yn eich ffyrdd eich hun. Dwi'n cofio mewn grŵp bywyd amser maith yn ôl nawr, roedd Rosa wedi dweud wrthon ni, roedd hi'n arfer gwisgo breichled. Ac mwyn cadw mewn cysylltiad â Duw a meddwl am Duw, roedd hi'n arfer jyst cyffwrdd ar breichled. Efallai oes rhywbeth fel na gyda chi. Efallai, hoffech chi rannu beth rydych chi'n ei wneud. Beth ydy Duw i chi? Carreg, angor, cariad? Dwi ddim yn siŵr. Dwi eisiau gorffen gyda Psalm 139. O arglwydd, rwy ti'n fy archwilio i ac yn gwybod popeth amdana i. Ti'n gwybod pryd dwi'n eistedd ac yn codi. Ti'n gwybod beth sydd ar fy meddwl i o bell. Ti'n cadw golwg arna i'n teithio ac yn gorffwys. Yn wir, ti'n gwybod am bopeth dwi'n wneud. Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i ddweud cyn i mi agor fy ngeg arglwydd? Rwyt ti yna o mlaen i ar tu ôl i mi. Mae dy law di arna i amddiffyn. Ti'n gwybod popeth amdana i. Mae ti hwnt i ni. Mae'n ddirgerwr llwyr. Mae'n ormod i mi ei ddeall. Amen. Angharad, ni di arwain ni mewn gweddi os gwelwch yn dda nawr. Diolch. Gweddiwn, tragwyddol Dduw, yn yr hwn o'i adnabod yma bywyd tragwyddol, ac o'i wasanaethu yma cyflawnder llawenydd. Cynorthwya ni i'th adnabod am meddyliau, dygaru am calonnau, ath wasanaethu am bywydau, fel y profwn o leini a thangnefedd dy bresenoldeb. O Dduw,
Cynorthwya ni heddiw I ddweud yn eiriau Samuel. Llefara arglwydd, can I symud y was yn gwrando. Llefara'r gair y mae ei angen arnom, a helpa ni wrando. Llefara wrthym, air i'n calanogi pan fyddwn yn ddigalon ac yn isel ein hysbryd. Air I rybyddio pan fyddwn yn debygol o grwydro. Air o gysur pan fod bywyd wedi'n clwyfo. Air o arweiniad pan fod ffordd yn ddieithr. Air i'n nerthu I ymwrthod a themptasiynau. Air i'n galluogi I weithio ac I gario beichiau. Llefara arglwydd yn ôl ein hangen. Gwared ni rhag unrhyw beth a fyddo'n rhwystyr I ni glywed y lais. Gwared ni rhag i'n meddwl grwydro, rhag i'r galon oeri, rhag i'r hunan dy anwybyddu, rhag I ragfarn ein dallu, rhag I ddifaterwch gain clistiau i'r gwirionedd. Cynorthwya ni yn y lle hwn I glywed ac ymateb ac I fyddhau iddo. O arglwydd ein Duw, disg I ni geisio'r bendithion gorau. Arwain ein bywyd ata ti, sy'n hafan dawel I yneidiau cythryblus. Dangos I ni'r ffordd, adnewydda ysbryd parod o'n mewn. Gwared ni drwy dy ysbryd rhag I ni grwydro, ac arwain ni gadw dy ddeddfau ac I lawenhau yn dy bresenoldeb. Can I seiddo ti yw gogoniant a mawl y saint o oes I oes. Amen. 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 Cyn I Diane yn arwain I yn y bryndiaeth, dwi'n mynd I ofyn I Rosa I chwarae un o fy hoff salmau caneuon. Ac tra wneud i'n gwrando arno fe, efallai, byddwn ni'n gallu meddwl am sut yr wythnos hon. Achos bydd y hyfryd, rydyn ni'n mynd I feddwl am Duw a cyffrebu a Duw. Yr arglwydd yw fy migael. Diolch, Rosa. Y bendith. Yn Duw ni y bor mawl a'r gogoniant, a'r doethineb a'r diolch, a'r anrhydedd a'r gallu, a'r nerth bythol. Amen. Amen. Diolch, Diane. Paula, wyt ti'n iawn I wneud y cyhoeddiadau nawr? Ie, mae'n iawn. Yes. Wel, diolch I ti, Lynne, am dy neges meddylgar y bore yma, a diolch I bawb eraill am eu cyfraniadau. Diolch. Y cyhoeddiadau, yfory mae LG am hanner wedi 5, ac hefyd LG dydd Mercher am 8 o'r gloch, gyda grŵp bywyd Cymraeg dydd Gwener am hanner wedi 3. Y newyddion cyfroes, bydd y Shalom Renew Wellbeing Cafe yn ail-agor bore dydd Gwener am 10 o'r gloch. Hefyd, mae Salem yn ail-agor ar yr 1 ar 15 o Fai. Bydd yr Oedfa Cymraeg am hanner wedi 9 fel arfer. Nesa, pen blwyddi. O, un munud. Right. Nawr then. Dydd Mawrth, mae penblwydd Rachel Buttle ac Maddie, aelod yr ysgol Sul, penblwydd yfory, ac wrth gwrs, penblwydd hapus I Mrs Jones. Mae Mrs Jones yn 100 oed heddi. Llangyfarchiadau. Diolch, Lynne. Diolch, Paula. Right. Diolch pawb ymuno â ni. Gobeithio byddwch chi'n cael wythnos hyfryd. Gobeithio bydd y tywydd fel mae fe nawr, a gobeithio bydd Duw yn cerdded gyda chi. Amen.